Eh, den basabana bagak lo, ah. Kinari bukan kinari sajo si kajuik tumbuah di halaman, kamari bukan kamari sajo, ado makasuik nan ka disampaikan, Mak RT. Ondeh, mandeh. Iya. Iko nan jin tu, nan viral tu jin tu ikonyo ko. Kok masalah maliang, kok masalah pareman, kok masalah apo pun yang meresahkan masyarakat, bia ambo yang mandidik ko, Mak Datuak. Mak Datuak tahu beres sajo. Jan lupo, balian ka den duo satangah. Jadi dah. Eh, mandeh. Usaho baru ka maju, alah nyo tinggaan di karyawan. Lah jaleh zaman kini ko payah mancari karyawan. Inyo bae pai mailang. Baa caro ka maju usaho den ko. Ko karajoan lawik ko. Bisa jadi preman yo tu. Situ pandapatannyo gadang mamalak urang tu yo. Inyo kareh lo pado den deh. Padahal den lah kareh raso den ko mah. Manga den yo. Pikia den tu. Muriko ah badan tato sabalik ko ah. Ndak takuik den tu. Cari karajo elok-elok parangainyo, takuik urang den. Apo lah den padoan deh. Pitih jaleh lah sarik kini. Jadi urang elok salah. Ah, jadi preman kini salah lo tu mah. Mati ka takuik se urang den. Eh, oi ya. Lai masih ado tato den kiro yo. Sangko den kalau nak jadi preman, ilang tulang lauik den ko. Iko wajib lapor ko. Harus lo ado ko mah. Wih, batua Jin. Babae sen mah. Mujua den bae ang mah. Untuang den balok kapalo ang tu langsuang. Mode ko gayang. Patah lah babae den mah. Balai, acok-acok basaroboh den nio mambayang taruih mah. Nio mambayang taruih den lai tau ang. Aden kareh lo ka mah, Om Jin lah. Kareh den mah, tapi nomor 2 lah. Eh, kan nomor 1 aden. Ayo tu. Halo? Ya, ya, ya. Tagak-tagak lah mangang sinan tu ah, tagak-tagak lai. Yalah. Mari ang. Mari lang lu. Nah, tanang se lah. Kan lah den bae ang patang, manga jo takuik-takuik lai. Ah, tapi ka pai jadi preman jo kecek ah. Yo, jadi preman den mah. Lah. Tato den banyak ah. Iyo, iyo, iyo. Ko tato ko. Bialah ko lah. Kini ang danga den. Aduh. Angkan lah ndak den buliahan manjadi pareman di kampuang ko lai. Ya. Alah den kat. Ya kan? Ya. Ah, jadi kini sabagai bantuak badan ka adiak-adiak, ka mamak jo kamanakan. Eh, tu video TKI tu. Maksud den, aden sabagai ketua pareman di siko. Ya. Sabagai raso den basalah den lah ibaratnyo. Karano lah mangkat waang sabagai pareman, den carian ang karajo. Nah. Nyo baitu lo mah. Aden pareman ko untuak manyanggupi iduik tu sajo. Iduik. Jan ang bahas pareman, aden nan pareman di siko. Lah, jadi ndak buliah jadi pareman ini doh. Ndak buliah. Ndak buliah doh. Jadi kini Pak RT sadang butuah karyawan. Ya. Nan kecek den, ang harus manjadi karyawan Pak RT tu tadi. Kanapo mode tu? Den caliak ang cocok, karano ang penuh ambisi, jiwa muda ang tu. Iyolah. Oh, iyo, aden lain. Ah, itu mako jadi kini ko den caliak perkembangan ang. Baa ang mode jadi karyawan Pak RT tu, kalau lai rancak ang kan takumpua pitih. Bisa ang tiru den sabagai yang viral di kampuang ko. Manuntuik ilmu ang sabagai S2 pareman, bisa ang di mode itu ang tiru aden. Itu makasuik den, cuman den caliak dulu, baa model ang berattitude baik ndak ang sabagai karyawan Pak RT tadi. Ayolah, den danga kecek Om Jin kini ko. Tapi den nio jadi preman, Om Jin. Jan pareman-pareman tu juo ang bahas. Ang ikuikan sajo kecek den, jadi karyawan yang elok di tampek Pak RT, takumpua pitih, sakolah lah ang untuak manjadi pareman sabananyo. Iyo, den ingin S2 lo, den Jin mah. Iyo, itu mako kecek den, ang turuikan kecek den. Pailah. Den antaan ang ka tampek Pak RT ya. Deh, deh, deh. Pailah. Assalamualaikum. Pak RT. Ah, ko Pak RT ah. Lai masih buka lowongan kan? Ah, kito bawa ko adiak-adiak di kampuang. Ah, ko iyo, mano tahu bisanyo marubah iduiknyo. Sakalian mambantu usaho Pak RT juo. Ah, tah. Tah, Jadi, Pak RT, ha? Jadi, Jin. Jan arogan juo lai. Elok-elok ang. Ko iduik samangang ko mah. Pak RT. Ha, duduak siko. Ha, duduak siko. Deh, deh, deh. Lah, den tingga. Deh. Jan banyak jang parangai. Makasih, Jin, ah. Ya. Pak RT. Makasih, Jin. Yo. Takana dek Pak RT, baa kok dianiang se Pak RT ko? Iyo, badan ndak kanyang, mi tapi duo tadi. Ko baru lagi diserah, mau pasang deh. Oh, gitu. Deh, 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 deh. Ah, ko baru ado sorombo. Pas, pas, pas. Ah. Tadi Om Jin ngecek Pak RT. Yo, ka lo Pak RT ko. Tu iyo nyo. Kalau ndak manga lah Om Jin tu mambaok angku kamari. Tando ado lowongan di siko mah. Ah, itu doh, den nio karajo Pak RT ang. Lai ka sabana angku nio karajo? Iyo bana. Takana den bara gaji teh? Angku alun bakarajo lai lah gaji angku tanyo. Karajo se lo dulu, gaji tu nyo beko ado tu mah. Ah, deh, deh. Ah, karajo tu. Ah, ko karajo angku. Jadi ambo kini ado usaho iko ah. Hah? Oh, ah, jadi kalau angku nio sabana-bana karajo, angku kelola lah ko ah. Kalau gaji aman. Asa banyak urang manyiram ka jamban di siko, manyiram cirik di siko, banyak gaji angku mah. Ah. Ah, jadilah. Lai ka sabana-bana kan? Yo, yo, nah. Ah, jago lai duduak di siko, ambo pai lai. Ah, yolah, yolah. Mulai hari kini, detik ini, mulai angku karajo lai. Lah, ambo tingga. Langsung, langsung lai lah. Langsung lah. Ih, ku yang mantap betul lah. Ah. Bisa ambo picayo kan? Bisa, tanang teh, tanang, tanang lah. Jago lah, lai. Pasal ambo lah, mah. Jadi, lah, ambo pai lai, yo. Lah. Salam lu. Ah, siap, ndak, ndak, tangan angku minyak ndak doh, ambo pai langsung lai. Yalah, yalah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, karajo juo den. Ndak ado den mamalak lai doh. Ado yang karajo kini lai. Tapi takana den nak. Ah, karajo sabe dek Pak RT tadi, ya. Ah, fasilitas umum, ah, tu. Ndak tantu den tu lah. Ni maco lo. Ah, ko pandai lah maco tu, ah. Yo, nak ado sekolah sampai gerbang SD lu, yo. Ma pandai maco den ko. Ah, telepon Om Jin lu. Ah, ko. Pak RT lah pai se tadi, ya. Eh, mande. Telepon Om Jin dulu, ah. Bia pandai lah maco tu. Den video call lah Om Jin dulu, ah. Kana den cek Pak RT tu. Ah, den sadang mangunyah bakwan tadi. Ah, ingek den salah kecek tu. Bakwan coki lu tadi kan? Ah, telepon lu. Lo. Yo. Om Jin. Ado lai. Iko ah, apo karajonyo lagi di RT tadi ko? Tapi nan jalan tadi nak mau manangko utak ang tu dah. Iyo, nyo main pai se, den sadang mangunyah-ngunyah bakwan tadi, ndak ado pangana den tadi tu. Ah, tu, balai jadi, bapo yo? Ado nan raguan sinan. Iko ah, lah pandai den maco tu ah. Ah, karajo ko. Cubo ang calian ka den, baa model apo di sinan tu. Ko ah, ko ah, ko ah. Ah. Ndak jauah-jauah bana, mah nampak dakek stek. Oh, tunggu lu. Tu dakek bana lu, mah gilo paja ko mah. Ah, tu ah. Ah, ko ah, pas, pas. Oh, WC umum. Hah? Iyo, WC umum. WC umum baa ko? Itu alah, itu lah karajo mantap. Eh, ado preman masa WC umum nan jago. Ang utang pakak lah, lah, jadi itu tu memang itu karajo ang tadi. Jan sampai ka sinan den mananganan waang, tadi lah ang iyoan. Ndeh, mandeh. Jadi manjago WC umum karajo den ko. Elok-elok se di sinan manjago itu. Ah, beko kumpuan pitihnyo. Baru ang sakolah elok-elok. Yolah, yolah, yolah. Ah, gilo, RT, wah. Ya, ya. Yolah, yolah. Ya. Ndak ado urang ka tacirik ko, ndak ado urang ka jamban urang ko. Langang lo bantuak mah. Ari partamo den karajo tu, ah. Caro, ah. Op, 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 op. Kama, kama. Toilet, Bang. Eh, tunggu, tunggu. Duduak siko dulu. Belum. Mana lari se mah? Aku mau toilet, Bang. Buang ketek, buang aia gadang. Air besar, Bang. Aia gadang? Ya. Atau saya dah bawa? Enggak, enggak, enggak. Oh, tu kan lu lah tahu biaya lah. Ya, berapa kan? 2.000 kan? Eh, sembarang se 2.000, ma ado kini 2.000 lai. Buang aia ketek kini mah 5.500. Ah, buang aia gadang mah 9.200. Oh, iya, buang air kecil aja lah, Bang. Ayolah, jangan lamo lah. Iya, Bang, iya, Bang. Sini dulu ya. Ya, gas dah. Mang. Nah, sudah, eh, apo lah nak semangang kau? Kau lu ah. Kama? Ka WC dah. WC? Ah, buang aia ketek, buang aia gadang kau. Buang aia gadang, capek lah, tasasak ah. Eh, dak bisa, Bang, iyo tu. Buang aia ketek 5.500. Buang aia gadang 9.200. Dah bali tiang patui piah kau. Mahal lah, biaso perai. Ang ka tacirik indak? Yo. Ah, jauah siko gadang dah, 2 kilo. Iyo. Aden punyo surang siko yo. Ang bayia lu. Deh, bayia lu di muko tu bayia ko dah. Iyo, capek lah, ang bayia lu, ang ka tacirik indak? Iyo, alah. Banyak lah gaya. Iko pitih dah, beko tambah dah, awak. Kajan cek lu dah. Eh, paja kok. Beko tambah ko. Bana. Eh, cepek, cepek, cepek tu. Ah, siram ni ya. Yo. Den tunggu sampai cirik ang tu abih. Capek lah, Ustaz. Paja ko 1.000, den kalau pitih ko nak butuh den ko. 1.000 yo, 8.200 le urang bayia. Den tunggu sampai cirik ang kalua. Caliak dang. Lari ang, awas ang. Tungguan ang siko. Bautang 8.200 jo den. Ah, cero deh ko. Onde, onde. Lamo lah paja ko cirik mah. Ai, ko lalu paja ko. Onde, barek kacamato den ko. Aduh. Ma. Takalok yo, Ma. Maha lo mambayia WC ko, Ma. A few moments later. Weh, 3 jam den takalok, mah. Apo paja tacirik tadi, mah, yo? Ado. Caliak lah paja tu. Ma paja ko? Nampak doh. Caliak paja lu. Wih, ilang ah. Hancua paja ko mah. Oh, ni kaja lu. Gilo paja mah. Kicuah se deh. Woi, kama lari? Kama lari? Wah, lari ko. Ayo, sanang awak mancaliak anak muda ko, rajin olahraga ko. Ha, tu iyo tu. Moyo mode tu jadi anak-anak muda tu, semangat. Caliak tu ah. Alah, rajin olahraganya. Woi, woi. Ah, lari jo lah. Malam ari ah. Pakaro pitih tacirik ko ang kaja ni sampai ka ujuang nagari. Tantu lah iyo, Dang. Parah. 8.200, Dang, mah. Tapi sudah di batang, Dang, mah. Ah, mati, Dang. Oh, gilo, mah. Alah, alah. Lah. Ah, dari pikir. Tapi pikir talingo. Pipet kayak aku, kayak aku, ah, kayak aku duduk kayak berikut, ah. Dulu, sampai mana tadi? Apalah. Manga kawan ni, alah, dia manunggu kau. Iyo, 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 iyo. Lupo den, lupo den. Lah, liak. Ai. Ndak dapek tu, ndak dapek tu. Bang Cep. Eh, ya Allah. Oh, ya. Angkek tangan sek, Bang Cep. Boleh, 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 boleh. Eh, tu nan maju kawasan nampak den, Bo? Tahu apa pembahasan dia? Tunggu dulu. Benang merah. Ya, ya. Enggak. Eh, balai, di ma ka pindah balai? Awak kuliah di siko ah. Kan Bang Ir. Dulu, caliak model dulu. Ndak. Buliah nak tahu pulo ambo, buah kato apo? Buah kato yang Amak Datuak sampaikan tu sia. Buliah nak tahu pulo ambo. Buah kato yang Mak Datuak sampaikan. Buah kato nan Mak Datuak sampaikan. Iya. Buliah nak tahu pulo ambo, buah kato apo nan Mak Datuak sampaikan? Ya, apa? Oke, ya. Tadi, iya. Pak. Oke.